Ah, ko tapahanni, selesai ni ceramah. Sebenarnya kita ini termasuk orang yang melanggar. Magi, nengka ufuade makkeda kita termasuk orang yang melanggar. Tabe ye fure maneng na botting, pakkutanaku, Pak. Pada mogaro nabitta wettutta botting, mega makkeda tauwe tuli naproklamirkan yaro napau, nafuada makkeda, iye de'pa je nasukku sunna'na ya nabitta. Maga memangngi, de'pa namega beneku, Ustaz. Ye. Ko meloki pale, tabe, bagi bapak-bapak yang mau punya banyak istri, nulle engka kapang ko melo mega benena. Aja natakkai limatta, nasaba matanramo fole tappata maneng tu. Contoh, Pak, iyaro melo e mega benena. Pappadai nabitta. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak Salam makan mangga. Yang jawab salam saya, insya Allah masuk surga. Assempajakki, insya Allah. As-salatu miftahul jannah, sempajangngi paggoncinna suruga. Kalau kita masuk suruga, kepada engka maneng mennennungeng massempajang. Amin. Insya Allah, tama manekki suruga. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi manna alaina bi sayyidina Muhammad. Alhamdulillahilladzi ja'alana ala hubbillahi wa hubbi rasulihi sayyidina Muhammad. Alhamdulillahilladzi ja'alana min ummati sayyidina Muhammad. Wassalatu wassalamu ala rahmatil muhdati sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Sining tomatoa malebbikku, puang malebbikku, sulessurekku maneng, insya Allah, mudah-mudahan tuli engkaki rimase ri Puang Allahu Ta'ala. Amin. Tentunya tanpa menyebut pangkat jabatatta maneng, mammuare de' nakurangi appakalebbirekku lao ri idi maneng. Alhamdulillah, to sukkuru mappoji lao ri sese araja kuasangenna Puang Allahu Ta'ala, to pada engka maneng siolong-polong, sipaddaga-raga, sisompung rennu, siduppa mata untuk pennennungengngi pakkasuwiatta, sempajatta, mamuare insya Allah to pada maneng, engka manenni lolongengngi asalamakeng ri lino makkutoparo matti asalamakeng ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala. Amin. Salawa nennia pappassalama masse lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insya Allah, mudah-mudahan engka manekki lolongengngi matti syafaatna Nabitta. Bahkan makkedai Nabitta, "Man shalla alayya wahidan, sallallahu alaiha biha asyran." Nigi-nigi massalawa lao ri iyya wekka siseng, iyaro Puang Allahu Ta'ala niscaya engkanitu massalawa lao ri idi wekka 10. Salawa'na Puang Allahu Ta'ala lao ri idi tania appalang, tapi berupa pammase. Iyaro pammasewe isappa pa nappa ilolongeng, Bapak Ibu. Iyaro pammasewe berusahapi nawedding ilolongeng. Pada laona akkalebarakenna buah. Contoh, yalanni buana lokae. Narekko meloki manre bua loka yarega bua otti, aga yasengnge di koe, loka atau otti, pada mui di? Ya. Loka. Oh, iya. Yalanni makkeda, loki manre bua loka. Tentu berusahapi nappai wedding talolongeng. Loki ga pasae melli, atau itelpongi ga langganatta, ataukah bahkan mattanekki loka, nappa itajeng mamuare'i lolongengngi buah. Nappa wedding ilolongeng yero wedding yanre lokae. Makkumutoiro yasengnge pammase, berusahapi, bahkan salah siddi paggoncinna supaya malomo pammasena Puang Allahu Ta'ala, iyanaritu pamegai salawat-salawatta lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jangan sampai selesai toni Rabiul Awal, selesai toni ammolikengnge, selesai toni salawat-salawatta ko Nabitta. Padahal yero paggoncinna untuk lolongekki pammase. Siddi salawatta, 10 Puang Allahu Ta'ala salawatna lao ridi. Berarti siddi yero 10 pammasena Puangnge nelekki. Narekko 100 salawatta, berarti 1000 pammasena Puang Allah Ta'ala nelekki. Narekko engke pammasewe, insya Allah, anu masussa magampang maneng yetu. Anu maperri pasti malomo, nasaba engke pammasewe pole. Mudah-mudahan insya Allah, idi maneng pattasbih, idi maneng jamaah yang hadir di sini, siapapun yang mendengarkan ceramah ini, insya Allah, mudah-mudahan engka manekki lolongeng pammasena Puang Allahu Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Ri lalenna iye wettue, tomatoa malebbikku maneng, meloka paletturekki siddi haddese'na Nabitta. Beberapa hadis Nabiullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkedai Nabitta, "Man ahya sunnati faqad ahabbani. Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Nigi-nigi patuoi sunnakku, naseng Nabitta, sitongeng-tongenna yenatu to mappoji lo ria. Na nigi-nigi mappoji lo ria, naseng Nabitta, yenatu matu tau sibawaka ko suruga. Tentu tomatoa malebbiku maneng kutanaiki, melo maneng moki ro tama suruga. Alhamdulillah. Kuncinya tadi, siapa yang menghidupkan sunnahku. Jadi, tapatuoi sunnahna Nabitta. Narekko mabbicaraki sunnah, tentu tapahangngi makkeda segala bersumber sining engkai assalenna pole Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaro yaseng sunnah. Baik itu adalah ucapan, warekkadanna Nabitta, ataupun perbuatan, gau-gau'na Nabitta, makkumutoro yaseng persetujuan, yaregga takrirnya Nabi, ketetapannya Nabi, maka itulah menjadi sunnah. Jadi berarti tellu poin. Engka yaseng sunnah qauliyah, warekkadana Nabitta. Contoh, haddese'na Nabitta. Nafuadakki misalkan, assempajang sunna tahajjuki, assempajang sunna wittiriki. Nabitta kan jarang, bahkan hampir tidak pernah meninggalkan sholat witir. Assempajang sunna duhaki, appuasa sunnaki, itu semua hadis, ucapan Nabi. Seperti salat dalam ibadah kita ini. "Sallu kama ra'aitumuni usalli." Assempajangngi pada tu taitaku massempajang, naseng Nabitta. Jadi itu sunnah qauliyah. Engka to yaseng sunnah fi'liyah. Kegai yaro sunnah fi'liyah? Sunnah ampe kedona Nabitta, yarega sining engkai pura napigau Nabitta. Itu sumbernya dari Nabi, perbuatan fi'liyah. Gau-gau engkai napigau Nabitta, tomatoa malebbiku maneng, yenaro harus yakkaciori. Tapi mohon maaf, yero yasengnge fi'liyah engka persoalan ibadah. Di, engka to persoalan kehidupan sehari-hari Nabi. Engka to persoalan tentang penampilan Nabi. Tapi pada kesempatan ini, saya ingin menyampaikan makkeda yero Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nafodangeng memaki patui sininna sunnakku. Patui sunnakku sarekkuammengngi makkeda engka manenni mappoji ko Nabitta, to pada engka maneng matu sibawa Nabitta. Tapi de'na makkeda ye manenna engkai napigau Nabitta, tomatoa malebbiku, harus si ipassukku-sukku tongeng pada Nabitta. Contoh, dalam sunnah fi'liyah tadi ada beberapa kategori. Kategori yang pertama, persoalan ibadah, pakkasuwianna Nabitta. Itu bagus dicontoh pakkasuwiangenna. Persoalan kehidupan sehari-hari Nabi, makessing tu contoh. Persoalan penampilan, makessing tu contoh. Tapi de'na makkeda harus ipassukku-sukku tongeng. Contoh, dalam kehidupan sehari-hari Nabi atau dari segi penampilan Nabi. Iyaro Nabitta penampilannya, Bapak Ibu, hampir setiap saat Nabi pakai jubah, Nabi pakai sorban. Pakkutanaku, magani pale idi umma'na ye Muhammad, de' tamajjuba, de' tamassurubang? Apakah tidak menghidupkan sunnah Nabi? Oh, belum tentu. Nasaba mega wedding icontoh, yarega mega wedding ipatuo sunnahna Nabitta, de' namakkeda secara penampilan mi bawang makkeda harus yacciori. Persoalan ibadah banyak dalam kategori fi'liyah, dari kategori perbuatanna Nabitta. Jadi, de'na makkeda, "Iyepa nasa sempajatta narekko majjubaki massurubangi." Karena dalam ibadah itu tertutup aurat, kita ini di Indonesia ada warisan Nusantara, engka lipa. Berarti mallipaki lo memang sempajang, itutu auratta, itu tetap sah. Yang penting aja tallupai majjenne, namo mallipaki, majjubaki, makanja surubetta ko de' tamajjenne, itu tu naseng sempajatta. Ya. Jadi, de'na makkeda iyaro engka maneng napigau Nabitta harus ipassukku-sukku maneng. Contoh lagi, Nabitta bahkan kita sudah masyhur mendengarkan, memelihara jenggot, memanjangkan jenggot, itu termasuk sunnah. Ini kategori penampilan Nabi. Pakkutanaku, apakah kita umatnya Rasulullah harus semuanya berjenggot? Apakah yang tidak berjenggot itu tidak menghidupkan sunnah Nabi? Belum tentu. Nasaba engka metto kasi tau, nelenni minyak penyubur na de'na melo tuo janggo'na. Ya toh? Jadi jangan dipaksakan. Karena berbeda eranya kita, berbeda zaman, situasi, kondisi kita. Waktu di zaman Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya Bapak Ibu, kita kembali ingat kilas balik sejarah pidatonya Bung Karno. Ya, presiden pertama kita termasuk pendiri bangsa kita. Aga naseng Bung Karno, "Jadilah orang Indonesia, tapi jangan jadi orang Arab. Jadilah orang Indonesia, jangan jadi orang India. Jadilah orang Indonesia, tapi jangan jadi orang Cina." Bettuanna ada, kita di Indonesia punya adat istiadat. Kita di Indonesia punya kearifan lokal. Engka budaya tradisitta. De'na makkeda engka maneng iyaro napigau Ara'e koro, harus ipappada idi koe karena beda situasi kondisi. Ya. Tapi mega idi tuli mappangewammi. Nasuroki kembali kepada Al-Quran dan Sunnah. Pertanyaannya, uppanna metto je tammessu pole Akorangnge siba sunnae? Na mega to na kembali semuanya kepada Al-Quran dan Sunnah. Nah, kita ini tidak pernah keluar daripada Al-Quran dan Sunnah. Manengka tuli passaki kembali. Kita tidak pernah keluar dan meninggalkan sunnah. Karena tidak hanya harus secara ibadahnya Nabi, bolehlah, tapi secara kehidupan muamalah sehari-harinya Nabi tidak mesti harus kita sempurnakan. Karena beda situasi kondisi. Termasuk dari segi penampilan Nabi, brewokan, maggeritik-geritik wiluwa'na, jenggotnya betul dipelihara. Yang bagi yang mau, silahkan. Tapi jangan salahkan yang tidak berjenggot, kasiang. Karena iya mettomi ro bahkan engka kasi dua lampa mi janggona. Iya toh? Ini yang masalah ketika kita disalahkan, makkeda iya manenna ro melanggar sunnah. Tiga melanggar sunnah. Siladdani kasi pattu janggota, na de' metto ana melo tuo. Itu. Nah, selanjutnya contoh konkret lagi saya mau kasih. Iyaro Nabitta, Bapak Ibu, ko melo i yacciori secara sempurna, sebenarnya kita ini termasuk orang yang melanggar. Magi, nengka ufuade makkeda kita termasuk orang yang melanggar. Tabe ye fure maneng na botting, pakkutanaku, Pak. Pada mogaro Nabitta wettutta botting, makkeda makkunrai nabottingi Nabitta seorang janda umur 40 tahun. Mette ibu ede. Berarti rata-rata ibottingengngi, Pak, anak dara maneng tu kapang. Alhamdulillah. Apakah kita tidak ikut sunnah Nabi? Belum tentu. Kan Nabi mappaui makkeda, "An-nikahu sunnati, faman ragiba an sunnati falaisa minni." Iyaro nikkae sunnahku. Ya. Nigi-nigi de nabotting-botting, maka bukan bagian dari golonganku. Tapi pertanyaan situ iyaro, magani kongka tongeng de nabotting-botting lettu makkokoe. Tapi maksudnya Nabi ini, kalau ada sudah usaha terkendala dengan uang panaita, apalagi sekarang, ataukah misalkan terlanjur patah hati, lettu makkokoe de'na nabotting-botting kasi. Ya, itu tidak ada masalah. Insya Allah nangakui mopaki Nabitta. Jadi nikah itu sunnahnya Nabi. Jadi Nabi tidak menyampaikan makkeda harus janda tanikahi. Makkedami Nabitta, nikah itu adalah sunnahku. Jadi ko pura manenni botting, berarti makkaccu'ni ko Nabitta. Tapahani rodi? Nah, selanjutnya, iyaro Nabitta, saya mau tanya semua jamaah. Iyaro Nabitta maega benena atau ceddemi? Ceddemi di? Siddimi? Padena siddi mega. Ya. Nah, pertanyaannya, apakah kita semuanya laki-laki harus punya banyak istri seperti Nabi? Nah, maga ibu-ibu ena paling pasti maddiolo, de usupakai ya Ustaz. Betul, Ibu? Berarti kalau begitu, kita tak mesti harus banyak istri pada Nabitta. Mega makkeda tauwe, tuli naproklamirkan iyaro napau, nafuada makkeda, iye de'pa je nasukku sunna'na iya Nabitta. Maga memangngi, de'pa namega beneku, Ustaz. Iya. Ko meloki pale, tabe, bagi bapak-bapak yang mau punya banyak istri, nulle engka kapang ko melo mega benena. Aja natakkai limatta, nasaba matanramo fole tappata maneng tu. Contoh, Pak, iyaro melo e mega benena. Pappadai Nabitta. Kalau perlu ikuti langkah-langkahnya Nabi. Maga iyaro Nabitta? Iyaro Nabitta, tomatoa malebbiku, fuang malebbiku, sulesserekku maneng, iyaro Nabitta orang paling setia sebenarnya. Iyaro Nabitta, Bapak Ibu, de nengka nabottingi siddi makkunrai selama iyaro Khadijah bene pertamana tuo mopi. Dalam riwayat, ye mani Nabitta namega benena, mate mani Khadijah bene pertamana. Nappa itu sitolo-tolo benena Nabitta. Nah, sekarang, idi tomatoa malebbiku, terutama uranewe, bapak-bapak. Bagi yang mau punya banyak istri, pappadero Nabitta. Mage Nabitta? Nanti Nabi banyak istrinya ketika meninggal Khadijah istri pertamanya. Jadi idi tomatoa malebbiku, ko meloki mega beneta, pappadai Nabitta, tajettoni mate bene pertamata. Salai ku fodakki tu. Cocok ni to? Ibu. Oh, Ibu. Au, de'na nammette Ibu e. Makkeda nadoangengngi ro ustaz supaya masiga mate. De to, Ibu, de to. Maksud saya, ko meloki passukkui. Tapi Ibu aja jolo tamappettu rennu. Nasaba iyaro Nabitta, matena Khadijah, setelah itu, siapa yang dinikahi? Ite jolo niga iyaro nafubene Nabitta wettunna matena na Khadijah. Ternyata Nabi menikahi seorang janda tua, banyak anaknya, yang bernama Saudah. Saudah binti Sam'ah. Ternyata iyaro Saudah binti Sam'ah, janda matoa, Pak, maega anakna. Istilahna anak mudata makkekue expire ni ro jandae. Nah, aga bettuanna? Narekko engkani mate bene pertamata, Pak, ko meloki makkaccu Nabitta, Maka aja tassappa janda metto sibawa anak dara, sappa memenni janda matoae megai anakna. Magi, Pak? Sanggup mopaki melo mega beneta? De'na tu tamelo, magani, Bu. Ubelani tu. Apa mega pahanna tauwe tuli yenaro tuli mega bene. Nasesukku sunnahna Nabitta. Aganna. Tidak semua secara muamalah yang dilakukan Nabi makkeda harus yacciori maneng. Nasaba beda situasi kondisi sekarang. Yang penting tidak melanggar daripada syariat, tidak melanggar daripada akidah kita, tidak ada masalah, laksanakan. Jadi begitu cara memahami. Jadi sunnah fi'liyah itu ada beberapa kategori. Dari ibadah tadi, dari kehidupan sehari-hari muamalahnya Nabi, dari segi penampilan. Jadi makkoro, Pak. Jadi harus ipaharo riwayae. Nah, ternyata yero Nabitta sebenarnya dalam kehidupan bermuamalah juga, termasuk dari segi penampilan dan lain sebagainya. Kalau Nabi itu sebenarnya, Bapak Ibu, maega to de'gaga apa? De'gaga napau Nabitta langsung, tania Nabitta pigau'i langsung. Yenaro sunnah yang ketiga, sunnah takririyah. Aga yaseng sunnah takririyah? Persetujuan, ketetapan Nabi. Berarti bettuanna iyadae, de'na makkeda iyaro engkae de' napigau'i Nabitta, makkeda de' tona naweddingi pigau. Pa mega tu tau makkoro. Yena naseng ko de'gaga napigau Nabitta, bid'ah maneng yetu. Aga yaseng bid'ah? Sesuatu yang baru yang dilakukan umatnya Nabi, tidak ada sumbernya, tidak bersumber bahkan dari Nabi, itu semua bid'ah. Kullu bid'atin dalalah, itu semua bid'ah adalah sesat. Wa kullu dalalatin finnar. Semua yang sesat katanya adalah neraka. Cocok nih. Saya sepakat itu, Pak. Hadisnya Nabi, makkeda kullu bid'atin dalalah, wa kullu dalalatin finnar. Makkeda yero sesat e neraka maneng. Tapi aja jolo, tahan dulu. Tegai namaksud. Nasaba tongeng ye, de' napigau'i Nabitta. Tapi Nabi menyetujui. Itulah namanya takririyah. Sunnah takririyah, ketetapan Nabi membenarkan, akhirnya menjadi sunnah meskipun tania Nabitta pigau'i. Contoh, tomatoa malebbiku, biasa ga tengkalinga riwayatna Bilal bin Rabah, "Da' na'laik." Itu bunyi sandalnya duluan di surga, atau yole tama sandalakna Bilal bin Rabah ko suruga. Biasa tengkalinga ya riwayatna. Ya, waktu Nabi itu Isra Mi'raj, dalam riwayat ada juga yang mengatakan dalam mimpinya. Ya, tapi yang paling masyhur ketika Isra Mi'raj, waktu jalan-jalan ke surga. Nah, akhirnya setelah itu Nabi bertanya kepada Bilal, "Eh Bilal, amalang aga ro mupigau? Mage nengka wengkalinga ko roni sandalakmu, da' na'laika. Wengkalinga iyaro." Makkedai Bilal, "Maddampe-dampenga ya Rasulullah. Iyaro iya narekko puraka majjenne, mannennungeng iyaro ya Rasulullah. Tidak pernah saya tanggalkan, tidak pernah saya tinggalkan. De' nengka utattangi ya Rasulullah. Ye nako puraka majjenne apa, majjenne, mengkana massempajang dua rakang." Mannennungeng ya Bilal e. Padahal tania parenta pole Nabitta. Berarti ko meloki ro makkeda, sessani Bilal e, nasaba de' nengka naparentai Nabitta tahiyatul wudu, mappakaraja jenne. Mapai nengka iyaro Bilal napigau'i. Tapi justru maddioloi sandala'na Nabi, apa, Bilal nengkalinga wettunna Nabitta lo siruga, jokka-jokka. Waktu perjalanan peristiwa itu, Isra Mi'raj. Nah, okkoni harus sipahangi. Setelah itu ternyata Nabi membenarkan. Iyanaro yaseng sunnah takririyah, persetujuan Nabi. Tania Nabitta pigau'i, tapi Nabitta memberikan ketetapan. Cocok iyatu Bilal, makessing iyatu. Nasaba yole maddiolo sandala'mu tama suruga. Alhamdulillah. Iyanaro pernyataanku onna makkeda, de'na makkeda iyaro napigau e Nabitta, harus tapigau maneng. Tapahanni ro? De namakkeda iyaro de napigau Nabitta, de to naweddingi pigau. Nasaba engkaro buktinna. Ha? Nah, yang kedua, tengkalingai narekko mabbassubui tauwe. Iyaro Bilal bin Rabah juga, Pak Bu, ini masih dari Bilal. Iyaro Bilal bin Rabah ternyata di Mekah sampai sekarang atau di Madinah, di Al-Haramain, dua tanah haram, wekka dua tauwe mabbang. Itu masih zamannya Bilal, masih zamannya Rasulullah. Ada azan pertama jam 4, nateddui tauwe supaya pada moto mattahajjud. Yang kedua, Bilal azan ketika masuk waktu fajar, tamani fajarengnge, berarti masuk waktu subuh. Waktu azan pertama, Bilal tidak memakai as-salatu khairum minan naum. Azan keduanya waktu masuk fajar, panite makkeda magi je, makura-kura wita tello masiji e. Akhirnya Bilal menyampaikan dalam, apa, dalam kumandang azannya. Selesai hayya alal falah, iyanaro ribaca pada mutoi lettu makkukue, "As-salatu khairum minan naum." Natambai Bilal, "As-salatu khairum minan naum," lebih baik tidur daripada... He? De na fokus ya. Lebih baik salat daripada engka de na fokus napatteru lalo. Ya, lebih baik salat daripada tidur. Lebbirengngi massempajang daripada matinroe. Iyaro Nabitta nengkalingai. Maga nengka napau iyaro Bilal. Tapi justru Nabi aga naseng Nabitta, "Sadaqta wa bararta." Cocok iyatu mufuadai Bilal. Makessi mufuadai iyatu. Iyanaro ibaca ko ibaca salatu khairum minan naum, aga balinna idi jawabanna? Sadaqta wa bararta wa ana zalika minasy syahidin. Cocok makessi iyatu mufuadai, iya na mancaji sabbimmu. Nabi membenarkan. Tania pole, tania langsung Nabitta. Tapi Bilal mengumandangkan itu dengan as-salatu khairum minan naum, justru dibenarkan oleh Nabi. Pakkutanaku makkekkuwe Pak Bu e. Contoh, iyaro mattahlele'e, kan mega mabbid'akangngi, betul? Iyaro mayyasinangnge setiap malam Jumat ada yang bid'akan, betul? Iyaro mammauli'e ada yang bid'akan, betul? Agapi, iyaro mabbarasanjie ada yang membid'akan. Iyaro magai sisennae mabbaca-bacae dan lain sebagainya, mappaccie, mega sibid'akangngi. Jadi, mohon maaf, jangan pernah Bapak Ibu dikatakan bahwa itu sesat semua. Nasaba selama deceng ifigau, iya he, de'ni gaga Nabitta makkeda cocok iyatu. Kan de'ni gaga Nabitta, wettunna sahabae, engka nafigau sahabae na narekko anu makanja, justru Nabi makkeda cocok. Makkekkuwe de'i ga Nabitta, makanya Nabi menanggalkan hadisnya. Ada apa? Pewarisnya Nabi. Aga adanna Nabitta, "Al ulama warasatul anbiya." Iyaro panritae pewarisnya Nabi. Iyaro ulamae adalah pewarisnya Nabi. Berarti ye ulama tae, makkitaki ku panritata anre gurutta maneng. Selama Majelis Ulama Indonesia tidak mengharamkan, tidak menyesatkan, mammoli'e sesat, mammoli'e tahlile sesat, barasanjie sesat dan lain sebagainya, berarti silahkan lanjutkan. Istilahnya to anak-anak Juppandangnge, narekko anu baik ji, kalau anu baik ji, gaskan maki cepat. Gaskan, betul? Iya, itulah yang saya maksud. Jadi, de'ni ga Nabitta, makanya Nabi mengatakan, "Al ulama warasatul anbiya." Engkani je tu ulama e maneng pewaris para nabi. Tapi kadang orang yang seperti itu, kelompok oknum-oknum yang lain menyalahkan kita. Narekko mammauliki, mabbarasanjiki. Mohon maaf, Bapak Ibu. Terakhir ya. Itu sebenarnya ada semua kamar-kamarnya. Tabe di, engka maneng kamara'na. Contoh, hukum syar'i ada kamarnya. Hukum adat ada kamarnya. Hukum akal ada kamarnya. Yang penting de' nasala kamar tauwe. Iyaro mappaccie, mabbarasanjie, mabbaca doangnge, mattahlele'e, kan tidak dicampur daripada hukum syar'i. Yemi tu ipacampuru'i syariae sibawa syiare atau adat istiadate. Contoh, Bapak Ibu. Contoh, massempajang iye. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sampai waladdallin, tania Korang ubaca, aga ubaca, barasanji. Attirillahumma qabrahul karim. Itu sesat. Nasaba manengka laleng sempajangngi mabbarasanji ko. Betul? Itu baru sesat. Namo iya sebagai ustaz sesat ladde itu we. Manengka barasanji mubaca tania Korang. Bukan Al-Quran. Tidak boleh. Itu juga ini. Itu kan kalau salat, mohon maaf, ipammulai nasaba takbiratul ihram. Betul? Ipaccappuri, diakhiri nasaba dengan salam. Berarti selesai salam, selesai ni syariae. Betul? Nah, kalau selesai ni syariae, aja sitasalangengi tauwe mawirid bersama. Subhanallah, subhanallah. Engka si makkeda, tidak boleh begitu. Tidak boleh baca Al-Fatihah, ayat kursi, muammai. Na deceng ifigau. Iya, masussa tongeng kelompok ada yang begitu. Purani syariae, dega masalah. Loki male HP-ta, loki ga baliccua iya aleta, dena marigaga. Kan selesai ni syariae, betul? Kan tadi salat itu diawali dengan takbiratul ihram, diakhiri selesai salamta, meloki medde, dena marigaga. Loki doa sendiri de marigaga, tapi jangan salahkan orang doa bersama juga. Kan kamu tuh ya rupa, "Rabbana atina fid dunya hasanah," kan doa bersama maneng ya. Ya, saling mello doangengngi. Ko engka wettutta doa sendiri kan, makessippi, makessing to ko mega mengaminkan. Betul? Iya, Pak. Jadi ini kadang kita ini disalahkan semua. Contoh lagi, aga maneng naseng ero pura massempajang jabat tangan, jabat tangan. De gaga masalah ko purani syariae. Aganna mancaji masalah. Iyemi tu masalah ko talenna massempajatta, Allahu Akbar, Bismillahirrahmanirrahim. Nappa yewa majjama sampitai, tabe di, tabe, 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 tabe. Itu yang salah karena dalam kondisi melaksanakan syariat Islam. Tapahanni? Aku tapahanni, selesai ni ceramai. Ya, de, nasaba kuwite ceramah anu wettu makkekue 3 bang menne liwe'na tette 7 taman insyai. Betul? Yang kedua, purana mappermisi ko Pak Usman. Makkeda Pak Usman, 5 menit sebelum tama isyae, mappermisi ka, nasaba engka upa agendaku setelah sholat isya. Jadi maddampeng-dampeng atau mato malebbiku, nasaba iyatu makessing, namo maponco ko tama moi ko akkaletta maneng. Betul, Ibu, di? Ya, taroni maponco asal tama manengi daripada malampe tama sitengngami. Aja tasalah paham. Ibu, oh, Ibu, suka yang mana, Ibu? Pendek masuk semua daripada panjang masuk setengah? Lebih baik pendek tama maneng moi di daripada malampe ceramai tapi tama setengah. Aja tasalah paham, Bapak Ibu, ah. Ya, dan yang kedua, ikan cepa, ikan gabus lebih cepat, lebih bagus memang. Untuk itu demikian dari saya, maddampeng-dampenga semua tomatoa malebbiku, maddiolo ka matu massima. Insyaallah, mudah-mudahan tu pada salama, malampe umuruki, madisi-disi, siruntu-runtu pemeng, insyaallah. Amin ya rabbal alamin. Demikian, wabillahi taufiq wad da'wat wal irsyad, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.